Salam. Jekan nama dokan mu kayang banget. Sampun. Gempor. Kalau mau diundang jam 8, saniki mau jam 9 berarti mau rampung jatah kulo. Alhamdulillah. Nggih. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai sesarengan nanti wawasan salam. Amargi wonten wawasan salam menika enten doa. Bapak Ibu yang saya hormati, mau didoakan. Nanti yang jawab salam kami doakan semoga segera dipanggil oleh Allah untuk pergi ke tanah suci melaksanakan ibadah haji dan umroh. Insya Allah Allah ijabah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim saha para ulama, guru kula iman ingkang kita taati fatwanipun, ingkang kula hormati para sesepuh dene sepuh saha haji sepuh, ingkang kula bektosi Bapak Kepala Desa Bapak Samsul Hadi. Alhamdulillah wonten panggenan menika saged makempal nyawiji kalian kula lan panjenengan kanthi sehat wal afiat. Ingkang kula hormati para bapak, saha ibu tamu undangan ingkang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Monggo Bapak Ibu sareng-sareng kita ngaturaken syukur ingkang kathah amargi wonten dalu menika Bapak Ibu nuwun sewu saged tindak wonten menika panggenan niku boten ingkang gadah sepeda motor, mobil utawa suku atau kaki. Tapi hari ini panjenengan dalu menika saged tindak wonten tempat yang mulia menika niku amargi hidayahipun saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki nuwun sewu jamaah sekitar-kitar dalu menika enten pinten Pak ini? 200. Jadi ini biasanya amat nak nampung jamaah sholat 200 sampai luar cerah. Tapi ini hanya pas pengajian aja, kalau sholat 5 waktu ya sebanyak ini. Ini tanya ini, jangan sampai nanti kita koyo jaran Bu. Kenapa kok koyo jaran? Jaran ini kok katokan apa mboten Bu? Nek andong niku sabukan napa mboten? Ning mboten katokan. Dadi awak dhewe iki golek sunah ning lali wajib. Salate nuwun sewu lali-lali ning nek pengajian sregep ya apik. Ning sing wajib niku salat. Nah, lelek malah bengi iki ana sing urung isaan. Nah, paling meneh tadi. Monggo sareng-sareng menika minimal enten 6 nikmat. Nah, yang harus kita syukuri. Nikmatipun ingkang sepisan menapa Bu? Nikmat iman. Jenengan nek boten gadah iman boten saged dugi wonten masjid menika. Makanipun iman menika larang. Nah, iman menika Bapak Ibu jenengan saged kehilangan segalanya, tapi nek iman ampun. Amargi napa? Iman niku fungsine kaya payung. Nggih, Bapak Ibu nuwun sewu. Gadah payung? Gadah, nggih. Nek gadah payung niku fungsine kagem napa, Bu? Tada udan dene mboten udanan. Ning nek beto payung udane mandeg napa mboten? Tapi sakit lewat nek beto payung. Sami iman niku fungsine ngaten niku. Meskipun masalah niku setiap hari ada, tapi dengan keimanan kita akan dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ini yang paling pertama kali kita syukuri adalah nikmat iman. Yang kedua nikmat Islam. Kalau kita hari ini nggak jadi orang Islam, ngapain tekan masjid? Dan orang yang diberi nikmat iman dan nikmat Islam pun belum cukup untuk bisa datang ke masjid ini. Tambah lagi namanya nikmat hidayah. Masjidnya gede, nuwun sewu esuk jamaah pinten nek subuh. Boten sah dijawab pun ketok.
Gitu kata insyaallah gitu pengajian di kata napa boleh nek subuh. Nek kula husnudon gitu. Husnudon nggih, mugi-mugi sesuk lebare luwih akeh tinimbang pas jamaah pengajian. Nah, merkane niku napa? Hidayah niku larang boten saged ditumbas. Makane kedah disuwun kali Gusti Allah. Makanya kapan le minta setiap saat, setiap waktu supaya tidak diabaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng setiap hari kita syukuri nikmat iman, nikmat Islam, nikmat apa lagi? Yaitu nikmat hidayah. Yang keempat masih ada nikmat lagi. Golku beda dhewe, Mas. Aku janji sing cilik aku bosan. Matur nuwun, Mas. Nanti antenan iki. Nggih, matur suwun. Nikmatipun ingkang nomor sekawan nggih menika nikmat ukhuwah. Ukhuwah niku napa, Bu? Sederekan, persaudaraan. Ukhuwah Islamiyah seduluran padha-padha wong Islam. Jadi Bapak Ibu hari ini yang hadir di sini kita niatkan yang pertama untuk thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu itu hukumnya wajib bagi setiap muslim. Bapak Ibu tak kasih satu rahasia ben jenengan sregep tindakan pengaosan. Rahasiane niku napa? Kula kok di WA kalih malaikat Jibril lan Mikail sing bagi rezeki. Niki mau waktu ngaji ternyata orang yang menuntut ilmu datang malam hari ini niat untuk mencari ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Allah sudah siapkan pahala setara dengan orang yang sholat 1000 rakaat. Pahalanya jenengan podo karo wong sing menjenguk atau nilai wong loro, wong gerak jumlahipun 1000. Satu kali datang ke masjid ini Ibu malam hari, Bapak malam hari ini, pahalanya diganjar dengan setara orang yang mengantarkan 1000 jenazah. Padahal satu kali kita mensolatkan dan mengantarkan jenazah mendapatkan 2 qirat. 1 qirat itu setara dengan bukit Uhud yang wujudnya emas. Jadi hari ini Bapak Ibu, Allah sudah siapkan pahala yang luar biasa besar, yaitu 2000 bukit emas Jabal Uhud. Setiap hari bayangkan yang jenengan tindak matos ilmu, berapa banyak pahala yang jenengan kumpul. Makanya sing sregep ngaji, ra untuk 5 menit, 10 menit, sing mau pengajian ditahan aja nanti bali sadurunge bubar. Dan dicatat malaikat pas masuk karo keluar. Malaikat pas mlebu kok baline wis ora ono absen iki. Engko itu ini seberapa. Nah, iman. Nggih. Bapak Ibu, monggo sareng-sareng kita banyak-banyak mendatangi majelis taklim atau kajian atau pengajian atau apapun yang disediakan oleh masjid, musola, masyarakat, jamaah dan lain sebagainya, karena itu sarana atau fasilitas kita untuk menambah amal pahala. Ditambah lagi nuwun sewu menika malam yang istimewa karena malamnya termasuk bulan yang diberikan keberkahan di dalamnya. Jadi ada 4 bulan haram, minha arba'atul hurum. Jadi ada 4 bulan haram yang 3 itu jejer dados tunggal, sing setunggal melencar. Naminipun Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ibu, sebulan ke depan tolong dipahami bahwa setiap ibadah yang jenengan lakukan Bapak itu kalih Gusti Allah dilipat gandakan. Maksudnya bisa mawon. Jadi nuwun sewu, Bapak Ibu ditakai le ibadah. Ibadah itu udah betul namung sholat, ngaji, poso. Padahal ibadah paling lama dalam kehidupan ini adalah pernikahan. Makanya sakniki hijrah kaya Kanjeng Nabi. Hijrah pripun? Sing mau ne bojone sing wedok kuat-kuat karo sing lanang. Nek karo anake ya bengak-bengok, ngreyok jadil lan pengiran. Mulai sakniki ditata atine. Mergane napa? Aja sering nek anake jenengan seneng bengak-bengok, wong tuane ya seneng bengak-bengok. Anak yang jogo, kelihatan najis dan jero. Atas. Nah, ini sing hari jenengan. Berarti sing salah ayo ngerti. Wes ngono lek gugah ngapusi meneh. Dek, tani ora 7:30 telah ke sekolah padahal dek 5:30. Dadi sesuk aja nyalahke anak nek seneng ngapusi wong mbok dia seneng ngapusi. Nggih, dadi ngeten niku. Nah, makanya monggo sekarang berubah.
bapak-bapak tolong juga berubah ngadepi istri. Karena wanita atau istri kita ini non sewu makhluk yang terbuat dari tulang rusuk sing ra iso diluruske. Bengkok saka konone. Makanya tugas awak dhewe yo ngancani dengan segala kebengkokannya. Karena wong wedok wis bengkok ngeyel ra gelem salahke. Konone menangan wae. Ya, bahkan suloyo. Jangan percaya mboten Bu nek suloyo banget kalau ikut Al-Quran konenten. Quran surat An-Naml ayat 32 sudah menjelaskan wanita sejak zaman Nabi Ratu Balkis niku sampun suloyo. Suloyone pripun? Jenengan sok sering takut karo garwane. Pak, apa sing putih apa sing pink, Pak? Sing putih Bu, tapi aku seneng sing pink ya, Pak. Sing pink wae yo. Nah, apa dadak takon? Niku Ratu Balkis sampun takon ngeten niku. Entuk surat saking Kanjeng Nabi Sulaiman menika nuwun sewu. Nuna apa surate kon nyembah Gusti Allah, tapi Ratu Balkis niku pinter, jenengan nggih pinter, mboten enten wong wedok niku sing bojo isih takon karo sing pembesar kerajaan. Padahal pun ngertos jawabannya menapa? Isih ditanyakan. Wahai para pembesar, aku entuk surat saka Sulaiman, awak dhewe kon nyembah Tuhan Sulaiman. Apa pendapat kalian? Apa jawaban dari pembesarnya? Kita serang saja. Negara gede kok wedi. Ayo kita serang saja Ratu Balkis. Tapi Ratu Balkis terus dijawaban. Engko nek diserang awak dhewe kalah, awak dhewe dadi budak. Mending kayak hadiah baik. Akhirnya kayak hadiah. Niku wong wedok niku ngeten niku Bu. Jangan itu ra bodoh pinter, men kurang yakin. Makanya butuh diyakinkan. Makanya bapak-bapak nek wong wedok takon niku nun sewu dicek pertanyaannya tentang apa. Kalau minta pertimbangan ojo dikeki jawabane. Wong jane bojone wis pinter. Takoni balik. Pak, sampai sing putih kok pink. Duwe seneng sing endi? Ketoke sing putih cocok, aku ya seneng. Rampung rasa dadak padu. Ya, nah makanya kita berhijrah bahwasanya nuwun sewu menikah niku bukan menang-menangan. Bukan menang sing kakung napa sing putri, tapi nuwun sewu ini adalah cita-cita yang berat karena harus menghindarkan diri kita dan keluarga kita dari dahsyatnya api neraka. Makanya tugasnya wong lanang wong kakung niku abot karena harus nanggung dosane wong wedok sekawan ku. Garwane, anake wedok, mbokne, sedereke sing putri. Mumet ora wong lanang. Ning jenengan gawe ganjaran wong lanang papat mau entuk kedumban. Nah ini kenanya jadi wong wedok niku nggih. Ning wong lanang nggih niku pun resiko. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak monggo kita coba berhijrah di bulan yang penuh kemuliaan ini, bulanmu haram. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, nikmat yang kita syukuri yang kelima adalah nikmat maghfirah, nikmat ampunan. Jadi niatkan datang ke sini supaya dapat ampunan dari Allah itu apa Bu? Ta'budullaha wa la tusyriku syai'an wa la tuqimus shalah wa tutuz zakat wa tasilur rahimah darha, yaitu menyambung silaturahim. Silah itu artinya menyambung, rahim itu artinya kasih sayang. Tapi ojo kualik silaturahim diganti silaturahmi. Itu ketoke wis lumrah teng Indonesia, tapi artosipun benten. Rahmi niku artosipun uterus, jalur penderitaan wanita setelah melahirkan. Jadi silaturahmi menyambung jalur penderitaan. Tapi nek silaturahim menyambung kasih sayang. Kenapa Pak? Wah ya Allah, kok mulia tenan to nasib kula. Kalau tampil kelihatan sate. Biasanya acara inti kayak acara untung, bulan acara untung dia kayak acara inti. Padahal ada acara untung hari ngantuk iya. Ya Allah, nggih. Matur suwun Pak nggih. Ya Allah, ini mboten Pak Lurah mohon. Luar bisa isin nek ngaten ya cah cilik ditanggap nang ngarepan. Nggih, mboten ono. Jadi pertanyaan keren ini. Cuma mboten ono Pak. Oke, siap mari. Apa-apa. Siap mari tak beri kamu iki. Nggih. Ini kita DKR ya. Ya. Nikmatipun yang kelima yaitu nikmat nikmat maghfirah atau ampunan. Jadi kalau ada dua orang Bapak Ibu konsewu bertemu lalu berjabat tangan, sampun salaman dhewe kalih rencane sing teng sampingi. Nah, niku diampuni dosanya sampai panjenengan nanti pisah. Betapa dahsyatnya ampunane Gusti Allah. Makanya ibu sering-sering silaturahim nuwun sewu, kadang sing jenenge tangga niku sok contrah, sok batin paling ora ya rasa-rasa.
kae untuk BLT ya Pak Lurah. Pak Lurah iki pilih-pilih. Bu, nuwun sewu. Lah kula niku ya entuk BLT padahal motore kali. Ayo, kok iso? Pak Lurah tak telepon tak seneni. Iki dadeke geger, Pak. Nuwun sewu. Wong kuwi atas namane jenengan ora dijikuk yo nuwun sewu malah iman-iman. Loh, tapi kok kula iso itu, Pak? Itu bantuan dari Covid sejak 2000 berapa itu dikirimkan, ternyata masih turun sampai hari ini karena semua itu waktu itu sama Pak Kawilnya didata semuanya Bu di tempat kami. Jadi mikirnya sing entuk yo rezeki sing urung entuk yo rezeki sekalian. Nah ternyata begitu saya dapat nuwun sewu, saya ambil tapi saya berikan kepada orang lain yang butuh. Bukan saya nggak butuh, tapi saya merasa bahwa ini ujian buat saya. Nah begitu mau tak kasih, mbak iki lagi. Wong telu iki ngomong ke aku. Kayak anak kamu kayak motor loro kok iso entuk ya. Tak parani, Mas Gana. Ini kalau mau angsal bantuan saking kelurahan ini saya kados iki sing luwih berhak nampi jenengan. Iki kula bagi kali atus nggih. Lah pripun? Bar ngomongke sampean. Ora apa-apa to. Kula ora penak, gelem ora nggih gelem. Tapi apakah saya marah? Enggak. Kenapa? Ya sama senang, makanya tak kasih hadiah. Karena ketika ada orang yang membicarakan saya, berarti ganjaran saya tambah. Kalau Anda tidak mau dibicarakan oleh orang lain, uripan kuburan. Jadi nek orang nang dunya aja nganti jenengan dipikiran ora domongke wong gawe apik itu domongke kok ora sing elek. Luwe-luwe makane biasa wae. Ya tugasnya wajib nopo tidak perlu membuktikan apapun pada siapa. Pak Lurah, Pak Kawil, Pak Kaur, siapapun itu mereka sudah bertugas dan tidak bisa membahagiakan semua orang. Nuwun sewu, Kanjeng Nabi saja tidak bisa mengislamkan pamannya. Apa meneh Pak Lurah? Sing dadak bageke jenengan kota merata, sing danane terbatas, jengking lurah itu. Dari ujung tombak tambah ujung tombak. Nggak bisa bukan saya belani Pak Lurah, tapi tanya tahu ternyata Pak Lurah ini kadang orang ngerti nek bantuan itu sekolah dhuwur wis ana datane. Nek ra dicikuk nuwun sewu, ya ora iso nuwun sewu, kok malah nang ndi ra ngerti. Makanya saya berinisiatif, saya ambil. Termasuk kemarin saya masih dapat beras karena atas namanya saya nggak bisa diwakilkan. Ya Pak Lurah, ya kan gitu. Tapi begitu saya ambil nuwun sewu, saya kasih di musola atau di masjid. Monggo sing butuh dipendet sekilo. Itu dapatnya berapa Pak sakarung kita? 10 kilo berarti untuk wong 10. Ana sing nembung. Mas Dana aku dong entuk. Nggih, mriki sinten mulai sing entuk. Kulo. Dadi aku malah nambah. Wong sijine 12.000. Wong dihitunge mereka sekitar 12.000 lho Pak Damar yo. Kudune aku untuk beras malah tombok, Bu. Wong eneng tengke wae iki kok. 72. Tapi apakah saya kehilangan duit? Enggak. Itu kesempatan saya untuk nabung di rekening akhirat. Makanya ibu-ibu enten kota infak enten kok isi lagi delok wae. Nggih, terus nuncel iki saldune penggunaannya tiap apa, Pak? Satu. Setiap kegiatan, yen kula penjasasi tak nolke. Mergane napa? Lah jamaah kula enten sing mungkin duwe utang. Tak bantu lah mesake tugasnya musola atau masjid niku nuwun sewu dadi tempat untuk memecahkan masalah bersama. Seperti yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi ketika bahas pemerintahan atau bahkan segala masalah yang terjadi di masyarakat dan jamaah itu di masjid. Jadi tidak ada yang salah ketika uang itu digunakan untuk nuwun sewu, infak, sedekah, bahkan Jumat pagi untuk memberi makan jamaah. Nggak salah. Karena apa? Nasinya dimakan wong sing saleh. Jadi kalau saya dapat bantuan Bu, enten sing nitip rezeki kali kula, yang pertama saya utamakan adalah jamaah sholat saya. Nah, sisa yaitu di RT saya yang ada di sekitar musola, sing nuwun sewu pun duafa atau yatim. Yang selanjutnya baru ke masyarakat. Karena saya seringkali ada yang transfer 500, 200, 300, 400. Itu karena nitip untuk penasyarufin. Nah, jadi nuwun sewu, masjid ini harus jadi tempat untuk memecahkan masalah bersama. Di tempat kami nuwun sewu, uang sing jenengane duwe utang ra iso bayar itu larinya banyak yang ke musola daripada ke rentenir. Begitu napa saya tanya, ada pasnya ada. Berapa yang harus dibayarkan 200.000? Kagem nopo lari sekolah? Nggih, lari sekolah Kang Budi tek SD mriki. Saya datang ke SD-nya, saya tanya, Bu Guru, apakah Bapak ini yang wali murid ini punya utang 200.000?
Nggih, enten niki kula lunasi. Sudah saya kasih notanya ke bapaknya. Enggak tak kasih bapaknya. Untuk apa? Pada bentuk pena. Jadi saya rasa udah. Nah begitu Bu. Jadi non sewu, nggak usah takut. Duit itu untuk kemaslahatan umat. Engkau nanti di sini yang Gusti Allah. Jadi tugas saya adalah mengenalkan, yaitu infak masjid ataupun musola di tempatnya. Dan kebetulan saya ketua takmirnya di sana. Jadi nuwun sewu setiap bulan ono 2 juta, 3 juta, 1 juta, 500 enteki. Lah kok nek ajeng bangun pripun jalur Gusti Allah. Dan alhamdulillah Bu, bangun musola 3 lantai 1,5 tahun, 1,3 miliar tanpa utang dan tanpa proposal. Kok bisa? Karena saya percaya bahwa Allah itu maha kaya. Makanya saya minta proposalnya lewat sajadah. Saya minta sama Allah, ya Allah kalau namun bangun deh dalam jenengan sing gadah rezeki, jenengan sing gadai rezeki niki kula namun ngecaki. Ya Allah, kula paringi cukup mawon. Mboten sak kunjul, cukup dituku semen, cukup dituku tegel, cukup dibayar tukang, setiap saya butuh ada. Dan alhamdulillah Bu, sampai hari ini kita gunakan untuk kemaslahatan. Makanya dengan adanya kegiatan tadi menurut saya jenengan saged silaturahim untuk ampunan Gusti Allah. Bahkan bukan hanya itu, kalau ada orang yang ingin dilapangkan rezekinya dan juga dipanjangkan umurnya, hendaklah menyambung silaturahim. Contoh di lapangan rezekinya, saya pagi-pagi arep masak kentekan, jahe, bubur-bubur, salam, laos dan sejenisnya. Saya ke pasar Muntilan sama beli minyak. Ternyata yang dodol itu wali muridnya kula wonten PAUD. Tak dana kok gak sih? Dana, Bu, jenengan kok iki to? Nggih butuh napa niki pinten? Apa sapa bayar? Wis gawa bae. Lah niki jenengan bisa tipu wis gawa batik hujan wis tak enteng. Lho nek aku ora kenal ora silaturahim ra entuk gratis. Enak toh? 3 hari yang lalu bensin saya digratisi. Gue enak teman dong sama tetangga saya. Ngomong ngenteni gawe nopo begitu saya mau bayar 40 ya Mbak, begitu mau bayar pun iki mawon sinten itu tak deloke buka ini kula bala matur nuwun sejak meneh. Artinya kalau Bu niki di lapangan rezekinya salah satunya seperti itu. Jenengan ada yang pernah traktir napa mboten Bu? Nah ini kan jenengan silaturahim sampai saya traktir. Kalau damel KTP pas dipoto cekrek gitu, loh dapat, loh Ilham, konco SDM, guna aku juga KTP, tak terkira harus ganti, gak enak kah? Makanya kenapa kita dianjurkan untuk menyambung silaturahim? Niku di lapangan rezekinya, terus nek dipanjangkan umurnya, apa kudu 100 tahun, 1000 tahun, boten Bu, jenengan mati saya masih dongaken niku dawa umure. Termasuk putra-putri jenengan niku ampun supe dididik ben ngerti agama, terutama yang remaja-remaja di sini. Ojo isin bulan yang masjid, wong maksiat ora isin, mosok nang masjid isin. Lho iya. Tadi kula kan kasih maksiat Bu, nek mangsane nuwun sewu tak kon kumpul, sesuk ana kegiatan pengajian, mereka datang. Lah nek begini demen Bu. Nggih teden kampung kula niku nuwun sewu, teden mbok wedon niku sering pemuda-pemuda sing alim genten sing mendemat genten. Tapi saya enggak berani nuwun sewu menganggap dia jelek. Wong sing jenengane Umar bin Khattab arep mateni Kanjeng Nabi kuburane jejer ya sakniki. Karena kita enggak pernah tahu akhir hidup seseorang. Seorang bahiro, seorang pendeta yang soleh enggak pernah gawe dosa seumur hidup nuwun sewu. Ana setan sing bodho menyerupai wujudnya menjadi seorang murid. Wis salat iso khusyuk ditakoni karo gurune mau. Kowe kok lek salat iso khusyuk lek ibadah iso khusyuk, piye rahasiane? Kula pun nate gawe dosa. Jebule aku nang tau gawe dosa. Cobi ra ketung sekedhik mawon. Dosane apa ya kira-kira? Milih mawon aja mateni wong, merkosa apa mendem. Wah, sing sithik ya mendem ya leres. Lebar mendem nuwun sewu, kegodho karo wong wedok merkosa. Wedi nek konangan dipaten. Akhirnya napa konangan niku dipenteng. Begitu dipenteng, iblis lewat. Jaluk kon bebaske, tak bebaske ning kowe kudu beriman karo aku. Lah kok piye beriman karo aku dipenteng anggukan kepala. Begitu bahira anggukan kepala, malaikat Israil ning belakangnya. Makanya jangan pernah menghakimi masa akhir seseorang ketika hari ini masih berbuat maksiat. Karena Allah Maha membolak-balikkan hati. Nah tugas kita apa? Husnudon, dongake sing apik. Muga-muga itu hidayah ya Allah, ngeten.
Nggih, nuwun sewu, ibu-ibu, saya ada cerita yang keren sekali. Nek nuwun sewu, gedhuk kuburane kok sing gedhuk niku sing biasa sok mendem nggih kula. Sing kendel niku malahan. Sing biasa nek ra ono sing gedhuk. Nek sing dosok mendem niku teng mriku. Mas, kelingan ora nek iki. Aku kena mendem kok iki. Niku begitu piye? Ya nek ono. Nuwun sewu. Tapi ada satu sing nuwun sewu pun tobat. Gara-gara apa? Memang ditegur sama Allah. Tapi nek jenengan mendem maksiat atau sholat atau ngaji atau sedekah niku uripe aman-aman wae, sehat-sehat wae, lancar-lancar wae, niku namine istidraj. Dilulu. Sesuk sak mongso-mongsone dipateni sak karepe dosane oleh mateni kepiye. Gitu, iso ketabrak semut mati lho iso tuh. Ya, tapi nek jenengan sregep sholat, sregep ngaji, sedekah kok dikeki masalah ra rampung-rampung, Bapak Ibu nuwun sewu kudune sing seneng. Mergane niku tandane Gusti Allah tresno karo jenengan. Makanya kalau Allah itu sayang sama kita, enggak dikasih duit sak miliar. Dikasih apa? Ujian. Dan ujiannya mboten kok ujian nasional sing soalé padha. Makanya waktu balik teng Al-Qur'an, Quran surat Al-Baqarah 286. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tulisannya jelas, nafsan sifatnya apa? Tunggal, bukan anfus yang jamak. Jadi tunggal di situ ujiannya jenengan Bapak Ibu enten sing diuji kalih garwane. Mesti niku, apa wae dadi padu. Ya, diuji kalih putrane. Enten sing nembe diuji kalih putrane pasti ada. Diuji kalih garwane sampun, putrane sampun, kalih wong tuane. Diuji kalih mara sepuhe. Diuji kalih kangmase, adike, sedereke, tanggane, kesehatannya bahkan ekonominya. Sholat esuk awan sore kok kere terus ra apa. Mergane jenengan sesuk nembak wahana gampang. Pas dihisab ketemu malaikat. Sesuk non sewu jenengan boten saged teng swarga, Bu. Mergane jenengan sepuh, pemriko boten ngaten wong tuwa. Jenengan dadeke nek melih maksude. Ya, begitu dihisab napa nang kene. Nenggo dihisab malaikat. Wong kowe ning donya ra ndi apa-apa, apa sing tak hisab? Oh iya, Dik, bablas Asia. Enak, Bu. Tapi saya suka yo iso luwih cepet. Mergane apa? Duit sugih dimunggah kaji. Di umroh, kurban pendak tahun ra tanggung-tanggung sapi. Ra tanggung-tanggung wedhus 10. Diinfak zakat sedekah bahkan go makmurke masjid. Luwih cepet meneh, gak dihisab. Ya mulai kan, nah jenisnya tanggapi wedhuse kula, sapine kula, Ka'bah nika saksine, terus lantene masjid, wong nika kula sing tumbas riyen sakniki angsal riya kumpul teng akhirat. Nggih, nuwun sewu kula bablas. Oh iya kono. Bagaimana kok duit sugih mau kanggo ibadah bisnis karo Gusti Allah. Makanya enggak ada yang rugi. Makanya Bapak Ibu nuwun sewu nek kepengin sugih gampang caranya. Gimana? Mulai sekarang niat ibadah sing metu biaya. Kenapa ya Allah, kalau pengen tahun ngaji umroh, kalau pengen dipercepat hajinya, kalau pengen pendak tahun sakit kurban, kalau pengen sakit infak, zakat, sedekah. Bayangkan Bu, kalau Anda sudah tertetap seperti itu, wong sing maksiat diwehi apa meneh nek ibadah Gusti Allah mesti dikasih. Dan itu sudah saya buktikan. Saya sekawang randuwe, saya punya pemikiran, apa bener dalem Mbah Kiai ini kula, nek pengen sugih ibadah sing ngetokke duit ra tanggung haji, umroh, kurban dan lain sebagainya. Makanya kenapa di Quran surat Al-Kautsar lagi, Al-Kautsar ayat 2, fasholli li rabbika wanhar, dan sholatlah atas nama Tuhanmu dan berkurbanlah. Kenapa kok sholat kurban? Karena sholat ibadah harian, kurban ibadah tahunan. Jadi ojo mikir, wah aku wis kok seumur hidup sekali, salah, setahun sekali. Dan ini saya iki kurban, saya kurban, ono sing kurban meneh langkung kathah. Paling murah aku sak omahku entuke ora mung 5 on tapi 5 kilo. Ampuh mriki dukunan keren. Sapine 87. Wedhuse 114. Sak keluarga kurban kabeh. Le arep ngedung bingung. Mate kok kena brengosan nang Danuraja ana kaya kabeh dolan triri. Masjid Al-Huda ini kok sapi tok sak letong-letong iki. Mesti mewah bisa Bu. Enggak ada yang tidak mungkin, pasti mungkin. Sing penting jenengan niat krentep dijajal Bu. Lah nuwun sewu kula niku gak ada jamaah. Jamaah kok cekel. Mas jamaah kula pengen kurban tahun ngaji saged-saged. Pripun carane nabung sedinten 7,5. Oh nggih, sedina 7,5.
Sing abot niku di Quran surat Hud ayat 112, fastaqim kama umirta. Istiqomah dalam kebaikan. 7.500 niku saged istiqomah Bu, Masya Allah. Mbah-mbah niku bodoh-bodoh besar nuntut wedhus. Padahal kula niku mboten saged bayar sing dibeleh nggih Mbah, matur sembah nuwun. Niki men 2,5 juta pas. Karena 7.500 dibagi 365 hari, dikali 365 hari, ketemunya 2.500. Nah jenengan 10.000 ketemunya 3.650. Luwih gede meneh wedhus. Nah penak ta? Enak dan dijajal. Ning nur saya Bu, jenengan bakal akut mergane musuh setan. Setan itu rasa senang aja dengan dunia niat haji, niat umroh, niat kurban, niat sedekah. Wong sewu enten pengemis tanggal jenengan. Niku jenengan digoda oleh setan. Rasane gatuman. Padahal akhirnya cilik lagi sakit yo. Apa-apa itu setan oke dan tasih kayak duit. Itu setan. Apa meneh jenengan kok arep pas Jumatan nuwun sewu sing katut gegowo 50.000. Pas amal Bu, nuwun sewu, kotake liwat wis nomor 4 sekian mriku niku. Wah, sekarang apa? Gara-gara lisan ibunya jadi imam besar Masjidil Haram. Sehingga jenengan mangke saged pindah umroh atau haji niku Masya Allah bacaannya bikin kita betah padahal suwe banget. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Jadi ketika kita nanti bisa diimami oleh beliau, wah kenikmatan yang luar biasa. Insya Allah Bu 2024 jenengan tidak umroh. Bawa haji Bapak ini. Ya, jadi monggo sarang-sarang istighfar. Kenapa istighfar? Karena begitu diturunkan di bumi ini. Dalam riwayat disebutkan pantu Nabi Adam alaihissalam sujud sambil istighfar. Tahu istighfarnya? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nek jenengan itu ngrumangsa terus gawe dosa, segera baca itu. Ada di sini yang ora gawe dosa? Maju beri tak kei 1 sen. Jangan pernah dino gawe dosa tok kira. Lain manusia biasa masalah dhewe. Nabi Adam bisa gawe dosa kira. Makanya itu istighfar. Istighfarnya kalau nggak Nabi Adam pakai istighfarnya, kalau dibaca ini sebelum berdoa, insya Allah Allah jamin diijabah doa kita. Istighfarnya Nabi Yunus, tahu? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Baca itu sebelum berdoa, hajatnya jenengan apa disebut insya Allah Allah ijabah. Tapi orang langsung kabeh ndak jenengan randu mau Gusti Allah. Makanya mengenai sama sidik-sidik, sidik-sidik udah blogreng ya, sidik-sidik kan gitu. Jadi Allah itu gampang aja mengabulkan permintaan hambanya. Tapi nek langsung dikabulkan kabeh, apa ora ratu ngoratu. Wong gak dikabulkan si jeneng kadang lali. Jenengan kan masalah payu nang masjid. Ya Allah. Engko wis ilang masalah, digawe nikmat lali meneh. Makanya kadang-kadang bisa diselutiknya. Selutiknya pripun? Bapak esek. Ibu sedo, wedhuse mati, ite ilang. Pokoknya enton gak jalan itu siapa. Tapi ketika jenengan yakin, ya Allah, kula ridho dengan segala ketetapan ada pada jenengan. Saya boleh kehilangan apapun di dunia ini, tapi Allah jangan sampai saya kehilangan yaitu keimanan. Maka Allah akan ganti rezeki jenengan dunia dan akhirat, dan nilai yang Anda nuwun sewu kehilangan itu tidak akan pernah berkurang. Tidak akan pernah berkurang ketika Anda ikhlas. Dan itu yang paling berat dan paling susah. Tapi kita bisa belajar dari Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Ayub alaihissalam menikah nuwun sewu gadah nikmat sugih, bojone ayu, anake kathah, bondone kathah. Iblis niku meri. Ya Allah. Boleh matur nanti. Ayo kita menyembah jenengan lan mergo dikai nikmat sekabehane. Kalau keluarga iblis, kula pengen uji keimanan. Apa yang Allah sampaikan? Ujian. Begitu diuji, ujian yang pertama apa? Tiba-tiba wedhus itu mati, kebakaran dan lain sebagainya. Isih gelem nyembah Gusti Allah.
Iya to wis tak pateni kewan-kewane rezekine wis mati. Isih bae bagus Allah. Mesti wis duwe anak, anake dipateni. Isih gelem nyembah Gusti Allah. Karena apa? Masih punya keimanan. Akhirnya nuwun sewu Bu. Bapak Nabi Ayub menika diuji melih dikai lara ganteng. Apakah jaluk sehat? Boten. Sampai rombah garwanipun niku protes. Ya suamiku jenengan ku nabi, kok ora ndonga ora bisa ben sehat, mesti ora bisa dijabah. Alam dhewe iki sehat aku terutama wis pirang puluh tahun. Iki loro gerungono pirang tahun, kok aku wis ndersuno. Dene iki dadi wasilah aku untuk swarga saka kesabaran. Sampai rombah sing ora kerasan dihasut karo iblis, yaitu nuwun sewu bisa meninggalkan. Di situ Nabi Ayub akhirnya mendapatkan berdoa pada Allah dan mendapatkan perintah untuk mengetuk-ngetukkan kakinya lalu keluar air dan akhirnya nuwun sewu dibasuhkan dan Allah berikan kesembuhan atas izin dari Allah Subhanahu wa taala sampai istrinya kembali dan diberikan anak keturunan yang baik. Makanya Bapak Ibu, memang nikmatnya orang yang baca istighfar disertai dengan kesabaran, Allah akan berikan pahala yang dahsyat. Nabi Yunus itu pripun? Nabi Yunus itu nuwun sewu, dakwah kali umatnya. Nek ora do gelem nyembah Gusti Allah, awas, engko bakal entuk azab. Apa jawabannya dari jamaah atau rakyatnya Nabi Yunus? Alah, azab iki kok ngopo? Mbok yo saiki wae rasa sesuk-sesuk. Nyalah, rek, gitu. Nabi Yunus muni, ojo nantang Gusti Allah, ora nantang, minta kon buktekno. Wah, Nabi Yunus yo ora apa jenenge ora yakin karo Gusti Allah, akhire lumpuh. Ninggalke ku nek ana azab tenan, paling ora aku wis selamat. Neng kapal jebule nuwun sewu, kapal niku enten undian mergane enten masalah. Diundi pisan sing menawa jenengane Yunus. Pintu Yunus meneh, telu Yunus meneh. Itu nek ora saking kersane Gusti Allah ora. Makane napa jenengane Nabi Yunus itu akhirnya dilempar Bu, dilempar dia lah, dilemparkan di laut. Nah, ketika dilempar di laut, Allah perintahkan ikan Nun untuk nyaplok. Wahai iwak, ojo kok mamah, langsung lep kaya sosis, lep. Ojo kleru, ojo niru Oreo. Dadak diputer, dijilat terus dijerupin. Enggak usah. Iwake nganut. Makanya begitu di dalam perut ikan itulah yang disebutkan dzulumatin salasa, yaitu 3 kegelapan. Apa saja Bu? Kegelapan malam, kegelapan dalam laut, dan kegelapan perut ikan. Makanya Nabi Yunus terus istighfar. Istighfar itu apa? Ya itu tadi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Makanya kula jenengan mumet banget ngrungokake bojone jatah mingguan maca donga kuwi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Nang ngarepe bojone. Napa Ibu? Satu kok lali Bu. Lali. Apa jawab bojone? Bu, cukup ki. Cukup buatan tonggok nggih. Makanya gak heran Bu jenengan di kalender oke catatan engit mindring rebupon PKK Desa Wisma RT 6. Makanya itu nikmatnya jadi seorang istri itu ngecaknya duit 300.000 piye carane ben cukup 400.000 pas 500.000 ora turah. Makanya bojone jenengan pinter dipritit-pritit kayak itu 300.000 bae. Kamu bisa ngecaki. Ya loh, apa meneh saiki musim, itu wis rada leren Bu. Wisata teratak, gitu Bu. Ngundang kondangan kayak Bayi Supitan bareng kabeh hari kondangan nasional. Jenengan sambat rono rene bojone gayane ngagumi. Lah piye ra ono duit di tengah? Ya, itulah nikmatnya kita wong itu iso bicara mikir, wis kaya ngono gaweane 24 jam. Ibu enten sing pun nate gadah bayi alit pernah bunyi nangis. Pernah ibu tangin lilir karo anak ngomongin apa nangis ngelak burung jatahe kok jam 4. Semaput anaknya jenengan. Nanti jenengan masalah begitu mulai ya ora tau iki. Pak, tangi anake susu nira.
Tetap jangan sing tanggung, jangan sing nyusoni. Betul Bu? Makanya anak yang nangis begini siapa yang sabar? Ibu atau bapak? Yo bapak ngawur ya. Bapak sabar terus kene guru. Bune ra sabar lengi-lengi anake. Jane ndure bapak ketrane bojone iki ora tamu tani. Itu nikmate dadi wong itu pasti kok jam nyodir ana bayare isih ra ono premi. Bu, sesuk niku dinten napa? Tanggal update mboten? Prai mboten? Prai. Lek dadi ibu rumah tangga libur. Jajal sesuk pisan ya nih. Bu, masa apa? Bapak tanggal apa? Prai. Ibu Armeni itu pedicure kribat smoothing belanja. Bye-bye. Anaknya sembari ya Pak. Oh iya, makin jangan dipakai. Bye, dipegang tuh jenengan. Tapi Masya Allah Bu, arep tanggal apa hijau kuning ireng podo bae ana prene. Melekting kompore dureki. Godhog banyu liwet tangannya antar, ra iso wong wedok tangannya antar. Ngekumi kumbahan. Sing kiwa asah-asah. Sikile golek sapu. Sing kurang mapan. Ya Allah, Mbok. Gaweane kok nek sambat mrene, gawe tok ora rampung-rampung salah golek-golek gawean. Wis kaya ngono sing dipaitu. Pak, gasen teh. Lah den wingi lah wis 500 kok Bu. Oh, teh ra gelem nang. Iya, sebesar Bu aja nesu nang dhewe rasa masake. Oh betul ya. Niku nasibe kula Bu. Kula disambati mbak wedok ya, BPJS mesti bayar lho kalau ngasih entek. Lah aku mah itu, tak sak itu saya tetap Bu, masa entek. Oh itu saya oh iya, menang ngono kuwi. Sore-sore Bu, ra ono apa-apa. Bu rumah sapa? Ampun matur, kasih telas. Nyoba tuku tumbas kiamda. Aku mau tuku gas yo gengsi ta Bu, mosok ra gelem tak tukoke kok ndak. Kendaraan yang preso kok. Begitu tekan mah nyoba pasang kiamda. Oh tak pasang tenan. Begitu tak pasang nuwun sewu Bu. Ya wis tak pasang, ya masak dhewe jajan. Begitu buka kulkas, kalau sing tak masak, berhasil mikir seperangkat muk nih kok Bu. Ngerti ya, kebutuhannya sing nang omah. Bu, ya Bu belanja, matur nuwun ayah mawon ben ngerti butuhe piro. Oh iya nantang aku, nantang ku gengsi ya ngono. Jebule 6 dina wis entek 1.300.000 selawe. Kuwi nek tak terus ke Bu 2 minggu aku iso stroke Bu. 3 minggu iso jantungan, 5 minggu iku mati gase aku. Makanya aku jujur ngapura wong wedok wis rawani meneh mah itu. Jebule wong wedok niku sangar. Iso ngecake duit piro-piro bahkan 50.000 bisa sasi iso Bu. Coba ke kalender. Minggu matane sering-sering istighfar, dan Gusti Allah gampang ki urusane awake dhewe. Ibu-ibu nuwun sewu. Wow, saderenge tindak ngaos utawa jenengan saderenge aktivitas enjing-enjing enten sing nyiapke unjukan kagem suami napa mboten, angkat tangan yang tadi pagi atau siang nyiapke. Belum. Nah, yang ada tak kira siap, sesuk prakteki. Karena ilmu itu amal dan amal itu harus istiqomah. Pak, unjukane. Jenengan nyepak niki hati sesuai nggih Bu, niki jenengan angsal ganjaran padha wong tindak umroh. Niki urung jujuk nggih disepaki. Kok bojone matur nuwun ya Bu, bismillahirrahmanirrahim. Kenalan coba. Jenengannya kemudian aku ora. Niki nuwun sewu Bu, ganjarane jenengan tambah. Tambah napa? Entuk ganjaran padha wong poso sunah selama setahun. Berarti nek sedina kok nyepake 3 dombe kabeh. Masya Allah Bu, umroh ping 3 poso 3 tahun. Mak areng alas, jenengan kok saling nurut tangane bojone kaya ngambung Hajar Aswad. Semakin ireng Bu bojone jenengan semakin mirip dengan Hajar Aswad. Makanya Bali sekokene ana bojone langsung sambut Hajar Aswadku. Mergane ngambung Hajar Aswad iku angel. Mumpung nang omah duwe watu ireng dhewe. Niku swarga tok tolong gambungi. Wis swarga niku. Yakin wis praktek niku mawon nggih. Makanya sering istighfar.
Istighfarnya siapa lagi Bu? Tanya. Tapi yang pasti di bulan Muharram ini, Nabi Adam ini diterima tobatnya oleh Allah ini di tanggal 10 Muharram. Nabi Yunus dilepaskan. Nah begitu macam menurut saya uang dia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Iwake mules Bu, rawa potek ning laut itu Bu. Dadak munggah klesokan. Ditoke atas izin Allah. Ya, begitu ditoke itu juga ternyata pas tanggal 10 Muharram. Nabi Musa alaihissalam dikejar oleh Fir'aun, lari bersama dengan orang-orang Yahudi, kaum Yahudi. Ternyata mentok ngarepe enten sejenengane laut. Makanya ini tugasnya Nabi Musa itu tidak diminta untuk berhasil, hanya diminta melakukan yang terbaik semaksimal mungkin. Makanya begitu mentok jenengan satu-satunya disambati namun Gusti Allah. Makanya Nabi Musa berdoa untuk perintah kon memukulkan tongkatnya. Lalu nuwun sewu lautnya benar. Fir'aun ngejar kalau anak gue. Itu Musa sudah kelihatan. Ya Allah, ini masya Allah Bu, Nabi Musa alaihissalam pas begitu wes melewati laut merah, Raja Fir'aun digulung karo laut. Begitu digulung percaya nek Nabi Musa itu utusane Gusti Allah. Nabi Musa itu selamat, Fir'aun dipengin ngucapke syahadat. Yakin karo Nabi Musa. Tapi niki tugas malaikat Jibril golek gesek diloloh ke tenggen Fir'aun. Ini napa? Ini ana peringatan nggo wong sing durhaka, wong sing ingkar, wong sing kafir, ra gelem nyembah Gusti Allah malah nantang, bahkan nuwun sewu sampai ngaku-ngaku Gusti Allah. Niku Fir'aun Bu. Makanya nek bojone jenengan ra tau ngaku dadi Gusti Allah, ra apa-apa. Niku berarti menungso biasa. Nek dhe salah ya teko ngapurane. Bapak-bapak nek jenengan bojone salah ya ngapurane. Intine ngeten mergane setan seneng nek antar padu. Makanya besaran bene congkrah, bene pisah. Karena memang setan itu pengen misahke jenengan. Makanya digawe masalah. Nah, di bulan Muharram ini tanggal 10 bulan Muharram, Nabi Ibrahim alaihissalam niku nggih nuwun sewu dibebaskan dari pembakaran oleh raja siapa Bu? Namrud. Gara-gara apa? Mecahi berhala-berhala sing disembah. Itu nampak ceritanya. Di kampak ini benar sedanten. Nabi Ibrahim cerdas, sing siji dikaloke aja paling gede. Wah dilapori. Sapa sing wani-wani mateni? Bukan ada ini. Ngancurke sesembahan kita. Ada laporan. Ibrahim putra Azhar dipanggil. Ibrahim, kamu yang telah menghancurkan sembahan-sembahan kami. Cari sapa? Ana buktine. Mana? Ada buktinya. Mana buktinya? Saya dengar ada laporan juga bahwa ada satu berhala yang paling besar yang membawa kampak. Mesti itu berhala sing gede kuwi sing recahane. Kowe edan. Mosok patung iso percaya. Lah jenengan kowe edan. Nanti patung disembah. Wow, kalah raja Namrud dobong Ibrahim. Dobong begitu Nabi Ibrahim berdoa, di situ ternyata tanggal 10 Muharram. Makanya di bulan Muharram ini adalah bulan yang penuh kemuliaan sesuai dengan namanya. Muharram itu mulia. Nah, makanya ibu-ibu, monggo di bulan Muharram ini berarti ketika jenengan bertemu dengan bulan Muharram ini, artinya jenengan ini adalah orang yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa bertaubat. Makanya Bapak Ibu, mas-mas, para remaja, yuk bertobat sebanyak-banyaknya di bulan Muharram ini.
Supaya apa? Supaya kita diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, kenikmatan ibadah. Nah, kenikmatan ibadah ini bisa didapatkan di nikmat bulan Muharram. Tambahan lagi amalan yang bisa kita lakukan adalah amalan apa, Bu? Pak? Yaitu puasa, saum. Karena Allah itu mencintai puasa setelah bulan Ramadan, ya di bulan Muharram ini. Di bulan Muharram ini Kanjeng Nabi niku poso wonten tanggal 11 Muharram. Ketika tanya di Madinah, ternyata orang-orang Madinah yang Yahudi menika Bapak Ibu menika nggih enten sing poso. Nah, puasa itu ternyata dilakukan oleh 3 Bani Yahudi, yaitu Bani Nadir, Bani Quraidah, dan Bani Qinaqah. Menika non saya do poso ditanggleti. Maha oleh Kanjeng Nabi. Dina apa iki? Menika dinten Musa dibebaskan, diselamatkan dari kejaran Fir'aun oleh Allah. Oh, Musa lebih berhak untuk kami. Makanya Nabi Muhammad SAW poso di tanggal 10 Muharram. Terus go nyelisi wong-wong Yahudi kon poso sadurunge. Karena Kanjeng Nabi dawuh, sesuk taun ngarep nek aku dikei urip, aku arep poso tanggal 9 Muharram sing disebut puasa Tasu'ah. Tapi saderenge Kanjeng Nabi saged puasa sampun sedo. Nah, monggo ibu-ibu posone nek kene sing jos gandos ganjarane tanggal 9, 10, 11 dibunderi. Nek jenengan kok tasih gadah utang poso Syawal, poso mawon teng mriku, ning aja poso sunah, niate poso qadha. Poso nyarutan bulan Ramadan. Insyaallah entuk tambahan yaitu pahala di Asyura dan juga Tasyu'ah. Nah, itu nikmatnya kalau kita itu nuwun sewu sinau kalian ngaji. Monggo ibu-ibu, bapak-bapak, mumpung kita bertemu di bulan Muharram ini, ngaji sebanyak-banyaknya. Sholat sing sunnah didirikan, ditambah sholat tobatnya supaya kita segera diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah itu Maha Pengampun. Jadi Bapak Ibu, tolong nek kesel sakniki mawon, aja sesuk ning akhirat. Karena kesel ning akhirat niku ora rampung-rampung. Jenengan bisa iso ning akhirat ora rampung-rampung mumet. Mumpung ning donya saka sak kesel-kesele. Wong-wong saleh jaman riyen menika nuwun sewu amalane enggak main-main. Salate, hajine, terus posone, sedekah ini kenceng-kenceng. Ya, sampai ada yang tanya, kenapa engkau wahai orang soleh setiap hari selalu beribadah kepada Allah seperti itu? Apa kau tidak capek? Lebih baik aku capek hari ini untuk kenikmatan yang tidak semu, yaitu di akhirat yang kekal dan abadi. Karena di dunia ini bisa berubah, ada kesedihan. Meskipun jenengan sugih terus ujung-ujungnya tetap mati Bapak Ibu. Tapi nuwun sewu, begitu jenengan kok kesel, jenengan sholat bengi tangi nuwun sewu. Di Quran surat Al-Muzammil itu sudah disampaikan, ya ayyuhal muzammil, orang-orang yang berselimut tangi. Kita disuruh tangi. Nek rasa tangi ya nuwun sewu melek minimal baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billah. Luwih apik nek tangi wudu salat tahajud. Tambah lagi ngaji, ibadah sampai akhirnya jenengan persiapan untuk sholat fajar 2 rakaat, sholat subuh, jangan tidur, langsung aktivitas di situ, pahalanya luar biasa, bertubi-tubi, dilipat gandakan karena bulannya bulan Muharram. Namun abot, nek lagi jajal ra ngerti, mumpung awak dhewe nuwun sewu Bu, wis umure ada yang usianya sudah 40 tahun lebih. Nah, ketika 40 tahun Bu, lonceng kematian pertama sudah dibunyikan. 50 tahun, jenengan kok tambahan bonus, berarti lonceng kematian kedua sudah dibunyikan. Kok 3 tahun saya urip, siap-siap deg-deg sir. Karena apa? Sering ono siaran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuwi wong sing disiarke iki wingi mikir aku sesuk saya urip. Sebelum mati. Makanya wae dhewe aja GR sesuk urip.
Makanya jangan terlena dengan usia muda karena syarat mati tidak harus tua. Jangan terlena dengan kesehatan karena syarat mati tidak harus sakit. Daripada jangan sibuk berlomba-lomba untuk boleh urip sing kepenak, persiapkan untuk mati sing kepenak, mati dalam keadaan husnul khatimah. Karena Allah itu akan mematikan kita sesuai dengan kebiasaan. Jangan biasa sedekah, insya Allah matinya pas ahli sedekah. Jangan biasa ngaji, insya Allah matinya pas ngaji. Makanya ketika sholat waktu sujud itu buat susu dongo Allahumma as'aluka bi husnil khatimah, Allahumma as'aluka ajri minan nar, Allahumma as'aluka taubatan nasuha. Dan ini jenengan sesuk nek mati untuk taubat nasuha, dijauhkan dari neraka api neraka jahanam dan juga matinya dalam keadaan husnul khatimah. Makanya Bu, nek dongo itu boleh di setelah sholat, tapi mustajabnya malah di antara azan dan iqomah. Doa di situ karena pintu langit dibuka, dan doa yang paling mustajab ketika kita sujud dan sebelum salam. Makanya itu manfaatkan untuk berdoa. Karena apa? Itu posisi kita, posisi terbaik antara kepala dan pantat, bisa dua pantat. Makanya kita nggak sombong di situ. Makanya Allah kasih kemudahan ijabah doa. Makanya doa di situ supaya apa? Allah mudah untuk ijabah. Nah, Bapak Ibu yang saya hormati, monggo di bulan Muharram ini ketika jenengan kok puasa Bapak Ibu, ya, ketika jenengan puasa itu ternyata Allah akan berikan kenikmatan amal ibadah yang lain kepancing. Percaya atau tidak? Kalau kita coba buktikan, waktu Ramadan Bu, nuwun sewu, jenengan hari biasa ketinggalan sholat fardu aja biasa aja. Nih, ketika Ramadan ketinggalan sholat sunnah, belum. Aduh telat, aduh keringan, aduh orang sholat fajar, aduh rata tahajud. Padahal nek hari biasa prakono kuwi, ning pas poso wae. Jajan jenengan nek pas poso karo pas ora poso lak beda. Mesti ana ora ana dianak-anake. Arep traweh iki kari dite-jitu meneh ning omah. Sampai rela untuk sedekah gara-gara di bulan Ramadan. Belum lagi jenengan dimaki-maki romo nang lampu bangcu petukan. Wae prane jenengan nggak puasa sampai. Karena kecenderungan orang yang berpuasa itu akan menghindari maksiat minimal. Daripada nanti aku tak istighfar, minimal gak posone dasar. Astagfirullah, astagfirullah. Bojone takon, Pak, ayo dicek dulu nek kok meneng. Wah maghrib Bu, ayo kayak piye sik bar maghrib. Maksudnya dia nak wis buka kayak tak ganti. Nah itu. Ya jadi nuwun sewu, wonten bulan Ramadan atau di bulan Muharram ketika jenengan puasa, tobat, amal ibadah lain yang mengikuti. Makanya di bulan Muharram ini setelah kita wajib istighfar, kita dianjurkan untuk berpuasa. Puasa boleh puasa 10 Muharram, puasa yang kemarin itu puasa Zulhijjah tanggal 10, insya Allah kita minta supaya dosa-dosa kita yang 1 tahun yang lalu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nikmatnya lagi Bapak Ibu yang saya hormati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata orang yang berpuasa tapi bukan puasa yang sunnahnya yang dianjurkan hanya misalkan puasa Senin Kamis, ketika ada undangan kalau saya ada menu makanan di situ batal nggak apa-apa. Insya Allah niatnya poso jenengan sampun dicatat. Tapi ojo terus niat batal di sekolah awal. Besok ada kondangan aku tak niat poso. Nek dikongkon tak batal. Itu jenengan nyelelek. Jadi nggak boleh seperti itu. Jadi nek ra sengaja itu undangan jenengan niat poso Senin atau poso Kamis nggak apa-apa batal supaya tidak sungkan. Jadi nek konangan ya dapat dimakan aja. Tapi nek poso aturan kan sampaikan nggak apa-apa. Nuwun sewu sebelum berharap. Oh tidak punten. Bukan apa-apa Bu, seperti dibayar atau tidak. Tapi takmir di sini adalah takmir yang luar biasa. Mikir ke piye carane pengen jamaah rame. Makanya takmir-takmir di sini tugas Anda hanya melakukan yang terbaik semaksimal mungkin. Berhasil atau tidak itu hidayah Gusti Allah. Yang penting jenengan wis ngutamake. Caranya pripun ben sergap jamaah? Ayo libatkan remaja-remaja yang ada di sini. Kalau di tempat kami kegiatan remajanya ada di antaranya pengajian remaja, Pak. Pengajian remaja itu setiap 1 bulan sekali. Selapan sekali.
Yang kedua kerja bakti. Ya caranya pendak 2 minggu tak kon bersih-bersih musola. Remaja iki ngambah musola. Ora tau musola sing penting kowe ngambah ning musola dhisik. Makanya apa tak pengen tak tauke hatinya dengan masjid. Besok kita tiap 4 bulan ada santunan yatim piatu, duafa dan guru ngaji. Kenapa kok ada guru ngaji barang? Lah guru ngaji ini harus mikir itu. Sampai hari ini masih istiqomah loh gajinya. Berapa gaji guru ngaji? 1.200.000. Sabar, tulus, jujur, tawakal sampai tiap hari berdoa terus. Ya Allah, di wong tuane kok ya ora gelem kerja sama kok yo. Malah ono sing aneh. Wong tuane sesuk anake artes pamit. Mas, anake kula prene Pak Ustaz, sesuk artes. Emang apa hubungannya sesuk artes bengi ora ngaji? Bijine apik ngawur ngejo ke swarga kok karo donya. Rugi. Nek saya kok tadi apa belajar, ngaji dulu. Tapi kan besok sekolah, boleh sinau 3 tahun, ini apa? Besok tes, ya wis tes nikmati aja. Biji apa ada gampang ora nurut. Berkene apa biji ku nek gaweane menungso. Nek nek ora jujur kowe nyontek, gampang ora seneng meskipun bijimu 10, biji koruptor banggake. Karena saya lebih baik karena saya bijinya 4, tapi jujur. Berkene apa? Karena kejujuran itu bukti bahwa dia nuwun sewu siap untuk dilepas di masyarakat dan siap dimusuhi oleh siapapun. Tapi dia tidak siap dimusuhi Gusti Allah. Makanya dia jujur. Makanya ibu nek jenengan jujur disengitir wong, no problem. Daripada jenengan nyapusi tapi disengitir Gusti Allah. Karena apa wong gawe jujur mesti nuwun sewu. Kurang bejane mati. Indonesia ini banyak wong jujur dipateni. Makanya capek jangan takut untuk jadi orang jujur. Lanjut lagi ada kegiatan kerja. Karena di tempat kami nuwun sewu jamaahnya ini ada berbagai macam heterogen, lintas ormas. Ono sing nuwun sewu teman-teman remaja kami Muhammadiyah, ada juga yang Nahdiyin dan juga jamaah Islamiyah yang lainnya. Tapi tidak masalah karena saya ingin mengumpulkan mereka dalam bingkai ukhuwah Islamiyah. Yang penting mereka ta'awun, tafahum, takaful, ya, supaya apa? Mereka itu saling mengenal, menjamin keamanan dan juga saling mendoakan kebaikan. Tak kumpulin ide dan pendapatnya, tak ajari berorganisasi. Makanya sekiranya pengen maulidan boleh, sekiranya pengen apa boleh, gak masalah. Terus juga dilibatkan juga misalkan ada Isra Mi'raj, gak apa-apa kita libatkan remaja. Ono lomba anak-anak, anak-anak dilibatkan juga, gak masalah. Lomba mewarnai atau lomba apa, tapi aja malah kerupuk rongaden, kok sapi malahan ya. Lombanya sih kalau berkelas, hafalan mungkin, lomba wudu, pesolatan, adab itu gak apa-apa. Lomba hafalan ya nanti remaja-remajanya dididik juga untuk ngaji. Cerdas cermat MTQ, lomba pidato, ya, selawatan dan lain sebagainya. Nggak masalah, bebas-bebas saja. Selama dalam koridor Islami nggak masalah. Terus ada yang ngejak, nganu Bu, Mas, Pak Tamir, remaja dijak camping, tadabbur alam, boleh. Studi banding di masjid lain, boleh. Ya, terus ada malam bina iman dan takwa, mabit anak-anak ingat di masjid. Remaja sing kon dadi panitia nih pas Ramadan atau menjelang bulan Ramadan enggak masalah. Di tempat kami nuwun sewu mereka njaluk ragat sama takmir onone ning Zohrozo. Karena tugas saya adalah memfasilitasi mereka dengan catatan itu apik. Nek orang tak cukup, nah mereka malah bablas. Makanya mumpung mereka gelem nyekani masjid, duwe iki ning masjid onone butuh pira? 600.000 buka siap. Gusti Allah sugih pokoknya tak jaluk karo Gusti Allah. Ya Allah, iki butuh 600.000 monggo. Kersane jenengan. Sesuk ana Bu. Ada jajarannya. Ya, makanya jangan pernah khawatir rezeki karo Gusti Allah. Terus ada juga pelatihan jenazah. Pemulasaran jenazah. Remaja-remaja kamu udah kita latih Bu, supaya apa? Dia nanti keren ketika bapak itu, ibu itu sing imami anaki. Coba anak kita. Ada nggak yang sudah bisa sholat jenazah? Belum tentu. Makanya ibu-ibu mumpung di sini ada takmirnya, usulkan. Biar yang masih latih, biar yang anak isam sholat jenazah. Kalau nanti kalau saya sholat yang disolati saya wedok, terus yang lanang posisinya nanti bacaannya gimana?
Allahumma warhamhu warhamhanya. Nah itu dari nuwun sewu, anak-anak kita juga ngerti. Daripada mereka nanti main Free Fire, Mobile Legend, yang terjadi apa Bu? Nuwun sewu tutuke hek. Sikil papat barang sampai tubuh. Bagi-bagi kena kayak maler ngono ngarep aku wedhus. Kan sikil papat itu, kadang sikil 8 Bu. Wedhus loro. Lho. Kadang sikil loro barang yang metu entok tenan. Lho, sikil siji barang kesebut Bu, kita pincang. Saking apa nuwun sewu bahkan anak kita kena penyakit menular karena asik dolanan HP. Napa niku? Melu-melu sing nang media sosial. Sing saiki game ngetren apa? Dek, ayo sekolah nggak bahaya tak? Nggak bahaya tak? Malah kadang saiki pelan-pelan Pak Sopir. Sing wingi ditakoni Mas mau sholat, kamu nanya, bertanya-tanya. Nah takon ngono kuwi, jawab ngono kuwi sesuk karo malaikat Israil, malaikat Munkar Nakir, man buka. Kamu nanya, macam-macam orang. Nah orang tua nih nanti ada. Karena di Al-Quran sudah diwanti-wanti, fama ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Hati-hati, segala perbuatan kita meskipun sebesar biji zarah, kok apik untuk ganjaran, kok elek untuk dosa, termasuk lisan kita. Bu, ini cerita nyata sebelum saya tutup, mau setengah 11, terus saya punya ponakan setiap malam itu mabar itu main bareng bawa HP. Nah untuk bilang ini bukan aib, tapi ini adalah ibrah untuk kita. Malam itu nun saya bunyi kata-kata yang sering keluar, jancuk, jancuk. Seperti itu terus setiap hari saya dengar. Lah pas mau futsal pun naudzubillah ketabrak. Akhirnya saya di rumah sakit waktu nazar sakaratul maut, waktu dibimbing, ayo lah moco la ilaha illallah. Waktu ditalkin apa yang keluar? Jancuk, panas cuk, kayak gitu. Karena kita nanti ketika mati akan mengeluarkan sesuai dengan kebiasaan ucapan kita yang dulu. Makanya jenengan ratau sejenengan yang ngucap la ilaha illallah, takbir, tasbih, tahmid, apa meneh ngaji maca Quran, kelu apa meneh setan marani awake dhewe, mumi ngelak, heeh. Rene, nyak. Makanya donga nek apa dihindarkan mati yang suul khotimah. Nah, ibu-ibu ini, tapi untungnya ponakan saya ini masih punya mbok. Jadi setiap mbok yang angkat tangan jaluk ing ngapura anake, Allah ampuni. Karena doa ibu ini ya Allah Bu mustajab. Saya dulu pernah punya guru, begitu saya nuwun sewu dawuh teng gurune jaluk takon dongake, takon. Mar, wis ndenggo ora? Asih. Hari wae jaluk donga mbokmu, dongane mbokmu luwih mustajab tinimbang dongane aku. Akhirnya saya pulang ke rumah. Dawuh Pak Kiai kula panjaluk donga apa? Wallahi itu tangane mboke kula sing tak ambung iki ternyata tangan yang selalu diangkat untuk mendoakan saya. Saya bisa kesini ini karena satu dapat ridho dari Allah, dua doa dari kedua orang tua, tiga berkah guru saya. Jadi saya selalu ayat is nothing, Allah is everything. Saya itu nggak ada apa-apanya kalau bukan Allah yang memberikan saya segala-galanya. Makanya Bapak Ibu saya hormati, monggo anak kita nek kira-kira kok ora tau nang masjid dijak aja dikon. Salat nang masjid kok wajane buka, lho salatnya nang masjid. Nah, Bapak Ibu nek ora tau salat nang masjid, ramu kok teko datang, takmir sambut ahlan wa sahlan. Le matur nuwun yo le melu dirameke alhamdulillah sama banget aku duwe kanca nang kene. Aja malah wah dingaren kampret iki. Sesuk gak mantap rono salat isya mah dingaren iki. Jangan orang belum salat jamaah itu abote ra bilang begitu wis tekan kene tolong disambut nek perlu diakhiri wek bareng yuk ngono petruk ra ngono di tempat kami dulu jamaahnya namung 7 Bu saniki lambat tak hitung wis ana ya 80-an lah itu lumayan lah tapi keimanan manusia itu mudah medun tapi yang paling penting nek ajeng sholat jamaah atau pengajian niatnya hanya tegak lurus karena Allah. Bukan karena manusia, karena nanti jenengan akan berhenti karena manusia, termasuk krungu omongan Allah. Makanya niatnya karena Allah, Allah yang akan menghentikan kita. Kapan? Ketika malaikat maut datang menjemput. Datang dia, perbaikan firman dari Allah, monggo perbanyak istighfar, sholat taubat, lan puasa, utamakan di puasa tanggal 10 Muharram supaya menyelisih dengan orang Yahudi
puasanya ditambah dengan tanggal 9 atau puasa Tasu'a, atau boleh disempurnakan dengan puasa tanggal 11 Muharram. Nek kinten-kinten jenengan kok ora sanggup ya tanggal 10 itu. Tapi nek arep rada bene mengikuti apa sing memang ingin dilakukan oleh Kanjeng Nabi, tambah tanggal 9. Nek kok jenengan sanggup sempurnanya 9, 10, 11. Setiap hari baca istighfar. Rabbana dzlamna anfusana angsal, Arab la ilaha illa anta subhanaka juga angsal, astagfirullah ya angsal. Pokoknya aku kan harus istighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Mulai akhir astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Saya baca istighfar, astagfirullah, tidak akibat, astagfirullah, tidak akibat. Terus kata itu Allah akan berikan kenikmatan, gampang di segala urusan. Mohon Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, kita sampailah pada penghujung kegiatan kita hari ini. Semoga hari ini kita dapat berkah dari Allah Subhanahu wa taala dan kita senantiasa mendapatkan yaitu syafaat dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para kita senantiasa bersolawat untuk setiap harinya, jangan pernah tinggalkan solawat. Tapi insya Allah jangan tidak pernah tinggalin, karena jangan sholat mesti dibaca. Ya, pas tahiyat akhir. Ya, itu bagian dari sholat. Kata Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, mau kita tutup dengan doa kafaratul majlis bersama-sama. Sarang-sarang Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dari saya cukupkan sekian, wabillahi taufiq wal hidayah wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.